Koktma kotor tabuk jora jotto nislai koktma kotor breaking news. Salchar sal September talni sal mariwo. Deliwa asok gui ekort anglai mani NLFT ATTF tei baratha kotor haste hapang ni engai. Abo sak mang yapharlai sinai silai patham yapharlai sinai. Yapharlai sinai 24 September sal mari wo yapharlai sinai. Aguli ni Tripura rifle ni thani wo yapharsinai hene koktma kotor tabok jora jottoni slai nauna sang phonogui tongo tabok ni jottoni sai kotor koktma थांनाय सालचार सालमारि सेप्टेम्बर तालनि दिल्लीआव आसाव गई कगलाम सालायमानि तै एकर्ड अंलायमानि NLFT बिश्वमोहन बदल तै हास्टेफा बदल तै ATTF नि अंगै बरक आसक मानि उलो ताबक साख्लायजाखा एबा कक्टमा कक्लावै फैखा बरक सिलाय पाथाम याफारसिनाय एबा sakbaisak sinai Saiman jakha koktmani bisingtei 500 ni sai kebang sipairok sakbaisak sinai salni sibri eba 24 salmari September talni salmari wo krak sal eba 24 September salmari krak salni salo agulini TSR headquarter ro yapharjak sinai nei Saiman jakha koktmani bisingtei sakbaisak nani koktma NLFT tei ATTF ni engai Sengrana purugui tamani abongkha jotoni se kotor koktma breaking news tabok jora ATTF NLFT ni engai haste hapang barotha kotor bai asokui ekor anglai mani ullo sajakha eba songjakha salmari silai patham yapharani sakbaisak wani salni sibri September talni 24 salmari wo yapharjak sinai agolini haste eba Tripura state rifle ni thanibo Nograi okra ngai manjaknai haste montri bokrok Dr. Manik Saha hnai saimanjakha koktmani bisingtei saimanjakha 500 ni sai kebang sipai silai patham yapharnai sakbaisak nai palai kokma kotor sengrana phonogui tongo tabok jora jottoni sai kokma kotor haste montri bokrok no nograi kotor songui no sakbaisak sinai NLFT ATTF ni engai haste phabodol tei biশ্বমোহন bodol tei tiger ATTF ni engai bo sakbaisak sinai jotawai 500 ni sai kebang sipai rok sakbaisak sinai silai patham yapharsinai hinai koktma teibo updates mana bagai krengei tongdi bureau report I news Koktma kotor tabuk jora jotto nislai koktma kotor breaking news Salchar sal September talni sal mariwo Deliwa asok gui ekort anglai mani NLFT ATTF tei baratha kotor haste hapang ni engai abo sak mang yapharlai sinai silai patham yapharlai sinai 24 September sal mari wo yapharlai sinai agulini Tripura rifle ni thani wo yapharsinai hene koktma kotor tabok jora jottoni slai nauna sang phonogui tongo tabok ni jottoni sai kotor koktma थांनाय सालचार सालमारि सेप्टेम्बर तालनि दिल्लीआव आसाव गई कगलाम सालायमानि तै एकर्ड अंलायमानि
NLFT Bishomohon Bodol Tei Hastepha Bodol Tei ATTF ni Engei Borok Asok Mani Ulo Tabok sakbaisak kha eba koktma koklawi phaikha borok silai patham yapharsinai eba sakbedok sinai saimanjak kha koktmani bisingtei 500 ni sai kobang sipairok sakbedok sinai salni sibri eba 24 salmari September talni salmariwo krak sal eba 24 September salmari krak salni salo agulini TSR headquarter ro yapharjak sinai nei saimanjak kha koktmani bisingtei sakbedok nani koktma NLFT ATTF ni engei Sengrana puro wita mane abong kha jotoni se kotor koktma breaking news tabok jora ATTF NLFT ni engei haste hapang barotha kotor bai asokwi ekor englai mani ullo sajakha eba songjakha salmari silaipa thamya pharani sakbedawani salni sibrui September talni 24 salmari go yapharjak sinai agolini haste eba Tripura State Rifle ni thanibo nograi okra ngai manjaknai haste montri bokrok Dr. Manik Saha hnei saimanjakha koktmani bisingtei saimanjakha 500 ni sai kobang sipai silaipa thamya pharnai sakbedoknai Palai kokma kotor sengrana phonogui tongo tabok jora jotoni sai kokma kotor haste montri bokrok no nograi kotor songui no sakbedok sinai NLFT ATTF ni engei haste phabodol tei bishomohon bodol tei Tiger ATTF ni engei bo sakbedok sinai jotoi 500 ni sai kobang sipairok sakbedok sinai silai patham yapharsinai hinei koktma teibo updates mana bagai krengei tongdi Bureau Report I News